So mae'r profiad yma'n un newydd i fi, cwbl newydd i fi. Hwna ydy'r 5-6 wythnos wan gyda'r cwmni, gyda'r Theatr Genedlaethol yn gweithio ar dawns ysbrydion. Dwi wedi gwneud 5-6 wythnos o waith datblygu, fydd yna ymarfer wedyn wythnos wedyn yn y Gaeredin, ond mae'r profiad yn un cwbl wahanol i fi. Dwi fel arfer wedi perfformio ac yn hynchu ac cyfansoddi ar ben yn hun. Mae pob dim dwi wedi bod yn gwneud. Mae wedi cael ei olygu mewn ffordd, neu mae wedi cael ei adolygu o dan y microsgop gan bawb sydd yn rhan o'r cynhyrchiad o'r cyfarwyddwr i'r dawnswyr, a mae edrych ar bob mater o ansawdd y cerddoriaeth yn cael ei edrych arno fo ran y cerddoriaeth. A dwi wedi bod yn arfer cael sylwadau neu adborth fel yna blaen. Ti'n cael adborth ar ran recordio bethau fel yna, ond mae'n wahanol iawn cael adborth neu sylwadau dyddiol neu un bob awr ar y gwaith ti'n gwneud. Mae hynny'n anodd iawn derbyn ar y dechrau. Ond i fod yn onest, mae cael scrutiny fel yna yn mynd i fod yn o les i mi. Dwi'n barod wedi gweld bod o les i fi, dwi'n edrych ar y ffordd dwi'n creu y cynhyrchu a perfformio wahanol. So mae strwythur dyddiol wahanol iawn i'r ffordd dwi'n arfer i.